قلنا أن الدرس سيكون يختص بال scientific research. سنتناول جوانب عديدة في ال scientific research، مبادئ عامة. هذا الدرس سيكون أكثر يعني ثقافة عامة حول البحث العلمي، ولكن هذه الثقافة مهمة جدا، يعني خصوصا لمن ينوي أن أو من يريد أن يواصل في الطريق الأكاديمي، يعني يواصل الدكتوراه ويقوم بالبحث. قلنا scientific research is the main driver of innovation and progress، يعني هو الأساس في التقدم، تقدم المجتمعات وفي كل المجالات. يعني أيضا scientific research is done by professional researchers conduct scientific research. مثلا أنتم طلبة ماستر أيضا تقومون بالبحث العلمي من خلال مذكرة أو أطروحة التخرج. أيضا طلبة الدكتوراه يقومون بالبحث العلمي، أيضا الأساتذة، أساتذة المؤطرين، إلى آخره. يعني ليس فقط طالب الدكتوراه من يقوم بالبحث العلمي. والباحث يمكن أن يكون مبتدئ ويمكن أن يكون يعني متقدم جدا، يعني senior researchers. Research through researchers perspective، يعني سنتناول البحث العلمي من خلال perspective of the researchers، يعني من خلال وجهة أو نعم وجهة الباحث. لماذا الباحث يدخل هذا المجال؟ Why do researchers engage in research? What methods they follow? How they operate? And how do they engage with society? كما قلت، يعني هذا الدرس أو البحث العلمي سيكون، يعني سأركز فقط يعني على الأمور التي يحتاجها طلبة الماستر والدكتوراه، يعني نعم. Modern scientific research is fragmented into different and very specialized fields, depending on the culture of the field, the criteria, and the diffusion of results. يعني البحث العلمي حاليا الحديث يعني ينقسم إلى مجالات عديدة، ليس يعني البحث العلمي في القديم. يعني البحث العلمي في كل هذه المجالات المختلفة عنده يعني مبادئ وبعض الأساسيات والمنهجيات مشتركة، common core of principle and methods. Bias to ICT، يعني سنحاول أن نتطرق إلى البحث العلمي من يعني الخاص أو نعم الخاص بال ICT، مجال ال ICT، يعني Information and Communication Technology. ما هي الأشياء أو الأمور أو أي شيء خطر على بالكم؟ يعني يمكنكم أن تكتبوا أي شيء أو أي أمر يخطر على بالكم عندما تسمعون scientific research أو البحث العلمي، أو حتى نرى يعني إن كانت هذه الأمور التي تخطر على بالكم سنتطرق لها أو لا. Scientific research, there is a word scientific, and scientific is derived from science، مشتقة من science. يعني لابد أن نعرف أولا ما هو science. Science is derived from Latin scientia. This is a Latin word which means knowledge. Science is a systematically organized body of knowledge on a particular subject. ومن خلال هذا التعريف، يعني on particular subject, that means that we have many subjects. Many subjects means that we have many sciences. على حسب ال subject عندنا science. كاين natural sciences, physical sciences, life sciences, social sciences, formal sciences, constructive sciences و informatics ثاني يمكن تصنيفها مع sciences, computer science. Natural sciences is the study of natural phenomena. Physical science, the study of non-living systems, and they all are different. يعني natural science or physical science are not the same as life science, social or constructive is how to design and construct artifacts. يعني engineering يدخل ضمن ال constructive. كاين هذه ERC taxonomy of sciences، يعني التصنيف، taxonomy التصنيف. ERC is the European Research Council. صنف العلوم إلى ثلاث أصناف، هي social science and humanities, life science و physical sciences and engineering. كان هادو ثلاث أصناف كبيرة للعلوم. دروك scientific research، شفنا science. Scientific research is one of its definitions، يعني كاين بزاف تعاريف، واحد منهم هو the creative and systematic work undertaken in order to increase the stock of knowledge. هنا دروك scientific research is a work, science is the knowledge، وهنا the work، يعني إذا science هو الاسم وال scientific research هو الفعل، يعني الفعل تاع العلم هو scientific research. In order to increase the stock of knowledge, including knowledge of humankind, culture, and society, and so on. And to devise new applications of available knowledge. And to devise يعني أيضا الاختراع أو اكتشاف، devise, invent new applications of available knowledge. هذا كاع تعريف تاع scientific research according to هذه OECD, which is the Organization of Economic Cooperation and Development. The goal of scientific research is to produce science, discovery, وثاني the dissemination of new language, dissemination نشر المعرفة والعلم. Dissemination is a key component of scientific research. نشر العلم هو شيء أساسي في البحث العلمي. Dissemination ولا spreading ولا diffusion هذو كاع نفس المعنى. Society and scientific progress. Research كما قلنا produces new knowledge. Research يكون généralement driven by human curiosity. الفضول الإنسان هو الذي يقود إلى البحث العلمي. اليوم scientific research is a fundamental source of progress for society. كاين causal link between progress و scientific research, progress of society and scientific research. كل ما كان scientific research مليح، كل ما كان progress، كل ما تقدمت المجتمعات وكان ال progress مليح ثاني. وهذا is more evident in the last centuries، يعني في القرون الأخيرة، خصوصا ثلاث قرون الأخيرة، هذا ال link الرابط بين البحث العلمي والتقدم ولا باين بزاف. كل ما يكون البحث العلمي متقدم كل ما تكون الشعوب متقدمة، يعني في بلاد أو مكان معين. هذا اللي رانا نشوفه اليوم. الآن the foundation of scientific research كانت في القرن السابع عشر، يعني 1600، في السنوات 1600. سنتطرق يعني فيما بعد جانب تاريخي. لل scientific research. ذلك يعني خصوصا من خلال أعمال بيكون وغاليليو ونيوتن. هادو هما المؤسسين ولا المساهمين بشكل أساسي في مبادئ البحث العلمي الحالي. Scientific research drives progress notion led people and government to invest in scientific. يعني هذه العلاقة بين ال progress وال scientific research خلت المجتمعات ولا نعم المجتمعات والحكومات، يعني انطلاقا من القرن السابع عشر خصوصا يعني في أوروبا، خلات الحكومات تهتم وتستثمر في البحث العلمي، وبدا يزيد تزايد الاستثمار في البحث العلمي. أعطيكم هذا مثال عن statistics في 2019، يعني العلاقة بين الإنفاق على البحث العلمي research and development as هنا في المحور X عندنا research and development as a percent of GDP. GDP هو gross domestic product، يعني هو يعني مدخول أو يعني الثروة تاع البلد، يعبر عن ثروة تاع البلد. يعني نسبة الإنفاق على ال research and development من هذا الثروة، ثروة البلد. ومحور Y فيه researchers per million population، يعني عدد الباحثين في 1 مليون من السكان. يمكن أن نرى تلك يعني ال correlation between الإنفاق على أو الاهتمام بال scientific research وتقدم تاع الدول. يعني كل ما كان الإنفاق على البحث العلمي وكان عدد الباحثين كبير، كل ما كانت الدول متقدمة، أو العكس، الدول المتقدمة عندها يعني إنفاق كبير على البحث العلمي والباحثين. مثلا نرى هنا Finland، South Korea، Japan، United States، يعني هذه البلدان هي الرائدة في الأبحاث العلمية. هذه أيضا يعني تقريبا نفس الشيء. هذه مصدر هذه ال statistics is UNESCO، يعني يمكن أن تدخلوا على موقع يونسكو وتكتبوا research and development، how research and development spending by country، UNESCO، how much does your country invest in research and development. يعني هذه فقط يعني للإشارة إلى أهمية البحث أو الأبحاث العلمية في تقدم الدول وفي الدول المتقدمة. الآن research and innovation. Research هو اللي generate innovation and progress. في الدول المتقدمة the research ecosystem involves three main entities اللي هي government، industry و academia ولا universities. هاد الثلاثة هما يسموهم the triple helix model of innovation. في الدول المتقدمة عندهم اهتمام كبير بين هذه الأمور الثلاثة وبين العلاقة، ماشي غير وحدهم ولكن العلاقات بيناتهم، العلاقات بين government وال industry وال academia. في البحث العلمي كاين two approaches، كاين top down approaches، معناتها الأبحاث من أين تأتي أطروحات الدكتوراه في الجزائر، يعني هل هي تكون top down يعني من الفوق، أو كان second approach is bottom up approach where researchers الباحثين are free to propose research themes les thèmes. Okay، في الجزائر مثلا سأريكم الموقع، من الموقع الشاشة تظهر لكم الآن. هذا الموقع يعني اسمه DGRSDT، هو موقع المديرية العامة للبحث العلمي وتطوير. أعتقد ذلك. يعني عندما تدخلون على هذا الموقع، هنا تجدون كلمة البرامج الوطنية للبحث. يعني هذه البرامج من يقترحها؟ تقترحها الحكومة. تجدون هنا في قائمة البرامج اللي اسمهم بالفرنسية les thématiques ولا les projets de recherche. هناك مجالات مختلفة: الفلاحة، التغذية، الغابات، تهيئة الإقليم، اتصال. مثلا لو ندخل في تكنولوجيات الإعلام والاتصال، سنجد يعني هي تسمى PNR، projets nationaux de recherche، برامج وطنية للبحث. نجد يعني في مجال علوم الاتصال، تكنولوجيا الإعلام والاتصال، هذه هي البرامج المقترحة. مثلا الأول: analyse et optimisation des performances des composants optoélectroniques. يعني لو ندخل هنا سنجد أن project leader هو الأستاذ تمار عبد القادر، يعني من المعهد، هو الذي هو ال leader، يعني قائد هذا المشروع. يعني فقط أردت أن أقول لكم، يعني في الجزائر يعني غالبا تكون المشاريع تأتي يعني top down، يعني من الحكومة، تصادق عليها وثم تنشر للجامعات، والجامعات هي التي يعني تقترح يعني أطروحات في هذا الإطار، يعني في إطار البرنامج المحدد. نعود. أيضا كاين، نعم، هناك نقطة أخرى. هذه يعني برامج البحث هذه لا تكون كل عام، يعني تكون خماسية، مثلا لمدة 5 سنوات أو 4 سنوات. أيضا هناك ما نعم ما هي multi annual program مثلا، وليس فقط في الجزائر، يعني even in Europe there is this kind of approach، top down approach. مثلا الاتحاد الأوروبي عنده برنامج يسمى Horizon 2020. هذا يعني استغرق 6 سنوات، يعني هذا المشروع بدأ من سنة 2014، ويعني اقترحوا مواضيع أو برامج للبحث فيه. هذا bottom up approach كما قلنا، researchers are free to propose research themes. هناك نوعين أساسيين من البحث، يعني في البحث العلمي هناك نوعين: كاين basic research وكاين applied research. Basic research ولا أيضا يسمى pure research ولا fundamental research. Sometimes يديروا هذا، يعني عوض ما يقولوا basic و applied يقولوا scientific and technological research. كاين هذا فانيفار بوش يعرف basic research هو research performed without thought of practical ends، يعني ما يكونش، ماشي practical ends هي اللي تخلي، احيانا ما تكونش معروفه practical ends، يعني les applications ولا تاع هذاك البحث، يكون غير كما راهي مكتوبه: contributes to knowledge and is only driven by curiosity. هذا فانيفار بوش هو كان مستشار تاع روزفلت، يعني في زمن ولا في فترة تاع الحرب العالمية الثانية، وكان هو أو المستشار المختص بالبحث العلمي. ما على باليش est-ce que عنده علاقة مع بوش ولا لا. دروك applied research. Applied research لا، إيه، هو يكون problem driven، يعني هناك مشكل ويجي. Applied research هذا باش يحل هذاك ال problem، ثم نعرفوا ال practical ends تاع applied research ويكون more predictable، يعني توقع غادي وين غادي توصل وش هو النتائج، والهدف تاعه delivering practical results. مثلا في ال applied research، شكون ينجم يعطينا مثال على applied research؟ في ال discussion. Can you give some examples of applied research ولا basic research؟ في ال applied research هذا العام كاين ابحاث راها تندار على اللقاح ولا اللقاح تاع الكورونا، كوفيد 19. هذا يدخل ضمن اطار ال applied research، يعني كاين problème يحاولوا الباحثين يحلوه. From basic research to applied research، دائما ما كاش واحد احسن من واحد، كاين feedback from practice to ideas and from ideas to practice. يعني احيانا افكار جديده هي اللي تخلي او تجيب new applications، تطبيقات جديده، واحيانا من التطبيقات ثاني يبانوا لك افكار جديده. وين تنجموا نقولوا باللي scientific research is a good scientific research؟ How can we judge a good research? Must satisfy three requirements، يعني ثلاث شروط أساسية، اللي هي أولا originality. Originality معناتها novel results، تكون جديدة ماشي معروفة من قبل، not known before. ثانيا، second requirement is significance. What do they mean by significance as the requirement to a good scientific research؟ معناتها the research results exert an influence ولا have the potential of exerting influence on other research، يكون يأثر على أبحاث واحدة أخرى، أبحاث كانت كاينة déjà من قبل، يبدلها، يصحح صوالح، etc، ولا يكون عندها تاني influence on industry or on society. هذه هي significance، معناتها عنده research تاعك، ال good research عنده impact. Rigor or accuracy، هذه واش نقصدوا بها؟ نقصدوا بها باللي البحث تاعك يكون فيه دقة كبيرة، يعني يكون formalized وتكون كاينة فيها intellectual integrity، يعني نزاهة علمية، وأيضا يعني المنهجية المستخدمة results are وتكون فيها دقة أيضا. يعني هذه يعني كملخص، contemporary research has a continuous interaction with society and the real world. دائما كاين interaction between المجتمع والعالم والبحث، يعني هذا بخصوص يعني البحث العلمي الحديث. The meat of ivory tower where researchers work in isolation is far from reality. The ivory tower، القصر العاجي، تعبير مجازي يعبر على العالم ولا كيكون ولا المفكر en général كيكون في قصر، يعني يهتم فقط بالبحث ويعني منقطع، disconnected from the world, from the society. هذه في العالم الحديث ما كاش منها، يعني يكون هناك interaction between الباحث و يعني البحث الذي يقدمه مع المجتمع. The real world is the source of problems investigated، هذه المشاكل investigated by researchers, and the results are transferred to the world in terms of new knowledge and innovation. شغل الحلقة، تكون كاينة مشاكل، scientific researchers investigate these problems and provide results, and هذه this results return back to the world or to the society as a new knowledge and new applications, new innovation. أيضا هناك نقطة مهمة هي researchers have the responsibility to explain the results of science to the general public. يعني لابد للباحثين أن يعني يشرحوا أبحاثهم. Second part is the research methods. Methods are actionable principles that can guide a human in accomplishing tasks. Scientific methods provide guidance to achieve scientific research results. دروك نشوفوا historical perspective of يعني research method و scientific research. The aspiration to understand and explain and predict phenomena is natural to humans. طموح للفهم ولشرح الظواهر والتنبؤ بالظواهر الطبيعية شيء يعني بديهي أو شيء طبيعي في الإنسان منذ القدم، يعني starting from the Greek philosophers like Plato, Aristotle, أفلاطون وأرسطو and so on. من القدم الإنسان يحاول أن يستكشف ويفهم ويبحث ويشرح الظواهر المحيطة به، سواء كانت ظواهر مادية أو ظواهر نفسية، يعني في النفس الإنسانية أو معنوية. The notion of scientific method، ولكن نحن نهتم بال scientific method يعني في المجال تاعنا. This notion of scientific method as we know it today was born in 17th century كما ذكرنا من قبل. The scientific method requires that research results should be supported by evidence based on argumentations which must rely on careful observation of phenomenon under study. The scientific method requires that the research results، نتائج الأبحاث، يليق تكون supported by evidence، أدلة وحجج، وهذه تعتمد على ملاحظات دقيقة ويعني careful بعناية of phenomenon under study. أولا كاين فرانسيس بيكون كتب كتاب سموه Novum Organum، هذه باللاتينية، New Method in 1620، 1620. هذا الكتاب المبدأ اللي داره هو experiments are actions leading to observations performed with explicit goal of confirming or refuting a hypothesis that explain a given natural phenomenon. التجربة هي مهمة باش تأكد ولا تنفي فرضية معينة كانوا داروها من قبل باش يشرحوا ظاهرة معينة. من بعد غاليليو، كان غاليليو غاليلي اللي هو is considered as the father of scientific method، هو أب الطريقة العلمية أو البحث العلمي أو المنهج العلمي. He proposed the systematic approach, which is observing. المرحلة الأولى observing, collecting data, analyzing data. Then the data used to derive conclusions، هذه ال data اللي تحصلنا عليها collecting تستخدم ل استنتاجات أو استنتاج، نعم، لاستنتاجات deduction. من بعد we use experiment to disprove or confirm existing theories. نعاودو نديرو تجارب باش يا نأكدو يا ننفو هذا ال hypothesis ولا theory. The example of that is the Pisa Leaning Tower، برج بيزا هذاك المائل. Experiment اللي دارها Galileo Galilei. Do you have an idea about this experiment? It's one of the most important experiments. كي جاب، يعني الناس من قبل كانوا يظنوا أن ال object with، يعني شيء كي يكون عنده كتلة أثقل يسقط يعني أسرع، الأجسام الثقيلة تسقط أسرع من الأجسام الخفيفة. هو طلع في هذاك البرج، برج بيزا المائل، ودار تجارب، حكم قاعد يجيب كتل مختلفة ولقى باللي ما كاش منها، يوصلوا في هذيك ال théorie ماشي صحيحة. ثم فند ولا he disproved this belief, popular belief. هو تاني اللي جاب مبدأ تاع equal importance of theory and application، وهذا استخدمه في يعني العلم تاعه، استخدمه في بناء أو صناعة تلسكوب. يعني ال theory بلا application تبقى theory، يعني تبقى كلام، تبقى حبر على ورق كما نقولوا، وال application ما تنجمش تكون بلا théorie، بلا des bases solides. Galileo was a man of high integrity. هذه واحدة من الميزات المهمة اللي كانت في غاليليو واللي لازم تكون في أي باحث. He did not hesitate to contradict the doctrine of the Catholic Church. ما خافش ولا شاف روحه صحيح، ما خافش يناقض ال belief اللي كان مسيطر ثم تحت وصاية الكنيسة الكاثوليكية، خصوصا يعني في فكرة ال centrality of earth، يعني الأرض هي مركز الوجود. وغاليليو تاني كان عنده engagement towards the public, importance of disseminating the research results to general public. كان يشرح النتائج والأمور التي يتوصل إليها لعامة الناس. من بعد، الشخصية الثالثة التي ساهمت في البحث العلمي كما نعرفه الآن وأسست له هو إسحاق نيوتن. ولد العام الذي توفي فيه غاليليو، وكتب كتاب يعتبر من أهم الكتب في القرون الأخيرة، The Mathematical Principle of Natural Philosophy, one of the most important books. أهم شيء يعني ركز على أهمية ال mathematics لتحويل observations إلى comprehensive theories. Lessons from the history of science, centrality of observations and experiments to understand the world, أهمية الملاحظات والتجارب, ingenuity and cleverness leads to hypothesis، يعني الذكاء وحسن الفهم يقود إلى تكوين فرضيات. Hypotheses are formalized as theories through mathematics. More experiments may invalidate or confirm them. تثبت أو لا تنفي ولا تدحض تلك ال hypothesis. There is no dichotomy ولا dichotomy between pure and applied science. ما كاش انقسام، كاين تكامل. الآن what is research methodology؟ هذوك research method، طريقة البحث العلمي. أو الآن methodology هي the practical how of any given piece of research، يعني how a researcher systematically designs a study to ensure valid and reliable results that address the research aims and objectives. يضع استراتيجية البحث، يعني باش يوصل الباحث إلى نتائج جيدة، valid، نتائج. صحيحة that address to the research aim، تتوافق مع ال objectives تاع البحث هذاك. دروك the third part is the research product. Product، كي نقولوا product of research هو research result، نتيجة تاع البحث. Research products are in form of scientific publications. Scientific publications هما نوع من أنواع نتائج البحث. Other form of diffusion are prototypes, software packages, data sets, videos. هذه خصوصا يعني مع تطور التكنولوجيا أصبحت هذه الأمور، prototype، software packages، هي نوع من أنواع نشر من نتائج الأبحاث. ال result، التعريف تاع ال result هو unit of، في البحث العلمي، في إطار البحث العلمي، in this context is unit of knowledge or an artifact that was not available before and is interesting for others. Unit of knowledge. وثاني كاين أمر آخر، one research may produce several results. بحث واحد يمكن يكون عنده نتائج عديدة. الآن diffusing research results ولا disseminating research results. قبل ذلك يليق نعرفوا باللي research is a collective effort. Researchers benefit from the result of others and can build on top of them with new contributions. يستفادوا من النتائج المنشورة تاع الآخرين. الباحث يستفاد، ما يجيش من عدم ويدير بحث. Researchers benefit from the results of others and can build on top of them with new contributions. يشوف النقائص ويبني على هذيك النقائص ويزيد صوالح ويزيد إسهامات واحدة أخرى. Limitation to diffusion، أحيانا تكون كاينة limitations to diffusion sometimes imposed by the funding organization. أحيانا كي يكون البحث العلمي يكون ممول من طرف منظمات أو جهات معينة، يديروا لك شروط ويديروا لك des limitations في البحث تاعك، وهذا من الامور يعني السلبيه، negative of funded ولا research، كي يكون ممول من طرف جهات معينه. الان when do we have a result ready for diffusion؟ وين تكون عندنا نتيجه جاهزه باش ننشروها؟ Is this result of interest for others؟ هل هذه النتيجة يعني تكون عندها أهمية بالنسبة للآخرين؟ آخرين نقصد بهم other researchers ولا other ولا society ولا. للإجابة على هذا السؤال تاع when، وهل هي ذات فائدة، we refer to what we stated before, the three requirements, which are originality or significance or rigor of the research. كما قلنا من قبل، originality اللي يكونوا results تاع ال research تاعنا يكونوا novel، جدد، ما نكونوش عاودنا صوالح déjà كاينين، sinon ما عندها حتى معنى. Significance, results exert an influence on other research, on industry, on society. دي إعادة تاع واش قلنا من قبل. وال rigor معناتها intellectual integrity of the research process و the way the results are demonstrated. هادو ال requirements، هادو ثلاثة، they are not binary attributes. معناتها originality في البحث تاعك، originality يا تكون يا ما تكونش، يا zero يا 1. لا، كاين درجات، كاين minimum threshold، يعني عتبة اللي ما تتخطاهاش أو نسبة معينة. مثلا كاين أبحاث تكون فيهم ال originality قليلة par rapport ولا ال significance قليلة par rapport ال originality وال rigor ولا العكس. المهم، to deserve diffusion يليق minimum threshold in all the three dimensions. وايضا يعني originality و significance و rigor هادو يختلفوا على حسب نوعيه البحث. كاين ابحاث وين originality تكون قليله فيها، مثلا يعني شي ابحاث papers تاع survey، هو اصلا غادي يدير بحث على واش خدموا برك ويكومباري، معناتها هنا ال contribution تاعه تكون قليله. دروك scientific papers، عالم scientific papers. Scientific papers is the primary way of communicating science. هي primary و traditional، يعني من القرون السابقة هم يخدموا بال scientific paper. There is various form of results, sketches ولا curves ولا ما علاباليش math formula, execution results or of computer simulations, experimental data. هادو كاع des formes des résultats. We collect them, organize and write down in textual document اللي هو scientific article ولا scientific paper. Writing a scientific paper is hard and time consuming process، يعني ماشي بالأمر الهين ولا السهل وياخذ وقت، يعني it's not one shot process، ماشي ديرها في خطرة واحدة، يتطلب وقت، يعني يتطلب يعني باللي تبدا وانت تكتب وتبدل، it's time consuming. It's done through continuous revisions made. You have to make it public to guarantee scientific progress. كي تكتب scientific paper, you have the responsibility، انك تتحمل مسؤولية ال content of your paper. هذا أمر مهم لأن reputation in research، السمعة تاعك في مجتمع البحث العلمي، depends on the research results اللي تبيبليهم. هذا ال reputation حاجة مهمة بزاف في ال academic career. You have to ensure the valuable contribution of the paper. يعني نفس الأمر هنا، check the three requirements, origin اللي غيكون original, significant و rigorous. أمر آخر، another point, two kinds of publications. We have publications through a public medium like electronic archives, public archives, for example هذا arXiv is a public archive وين يبيبليو فيه les recherches، وكاين personal archive، كاين واحد باحث par exemple عنده site تاعه ينشر الابحاث تاعه، but this is not the good way to publish your research results. The second one is the most important. It's publication based on peer review, where the paper is disclosed to public only after experts review it and verify that it satisfies a certain quality standard level. كلمة سر هي peer review، وين البحث تاعك ولا ال article تاعك يعرض على des experts اللي هما peer، يعيطوا peers ولا peers, peer reviewers, expert في ال domaine، فيريفو ثاني الى it satisfies a certain quality standard level. يعني هذا على حسب ال journal تاع اللي يخدموا معاه هادو ال reviewers وال journal اللي بعث لهم انت. دوك نطرقوا لهذا الامر ثاني نتابعوا. Peer review acts as quality standard filter، يعني هذه الطريقة تاع peer reviewing هي صار لها كي الفلتر، فلتري الأبحاث العلمية. Peer reviews acts as a quality standard filter. It certifies the scientific value to the paper. The goal of research is to advance science and to produce valid results. لأنه ماشي غير روح ونشر بحث علمي، يليق يكون يحترم هذوك 3 requirements ويليق تكون qualité تاعها عالية بزاف. وهنا كاين واحد العبارة يستعملوها، publish or perish. هذه عبارة دير pression بزاف scientific researchers، معناتها يا ت publier يا تهلك. Scientific journals are the traditional and most widely used peer-reviewed publications. هما اللي يخدموا بال principe هذاك تاع peer reviewing. All research areas have a set of reference journals. كل مجال تاع بحث كاين des journaux de référence معروفين عالميا. كاين منهم اللي are prestigious، معناتها عندهم مكانة عالية، top journals في field معين، وآخرين journals لا، شوية niveau طايح par rapport واحد أخرين. Editorial process to accept contribution is severe. هذا يكون severe في ال prestigious journals، ويكون أقل حدة في ال other journals. The editors and reviewers are respected scientists in the area of the journal. هادو les éditeurs و les reviewers هما des experts، عندهم خبرة كبيرة في المجال تاع ال journal هذا. Researchers try to publish their best results in top journals. كل ما ت publier في ال top journal، كل ما السمعة تاعك تكون مليحة، good reputation. وهذا هو الهدف، هذا هو اللي يكون الهدف تاع un chercheur، اللي ي publier في ال top journals. In each area there are less prestigious journals. كما كاين prestigious، كاين less prestigious، كاين second tier and even third tier. كاين حنا نسموهم بالفرنسية des classes، classe A، classe B، classe C، des revues scientifiques. Selecting the most appropriate publication target is an important decision to make. اللي الباحث يخير ولا يحدد the most appropriate publication target ولا journal. Beware of bad quality journals and predatory publishers. كاين des journaux يسموهم ولا des revues prédatrices، predatory، ولا des éditeurs prédateurs، predatory publishers. هادو يجوا généralement يجوا بالدراهم. Publishers generally they demand, they are not for free when you publish. For example, they tell you you have to pay $500 to be accepted. انت تدفع 500 دولار ولا اي l'article تاعك يت publia بعد 2 jours ولا 3 jours، alors que في هادوك prestigious reviews des fois dépasser عام وما ي publiولكش l'article تاعك. اما اش داروا تصنيفات تاع هادو ال predatory publishers. هنا مثلا دوك نوري لكم كيفاش تعرفوا القائمة تاع هادو. كاين في ال site تاع الجامعة تاع l'USTO، University USTO DZ، catégorisation des revues. هذه من طرف DGRSDT، اللي قلنا هي Direction Générale de Recherche Scientifique Développement. دايرين des listes des revues de catégorie A، وكاين des listes de revues de catégorie B، وكاين هنا ثلاثة: liste des éditeurs prédateurs و liste des revues prédatrices. ندخل في القائمة تاع هنا تلقوها. هادو هما liste des revues scientifiques de catégorie A. هنا journal title وال publisher، يعني par exemple هادي 2D materials، biotech، في كاع المجالات. هادو هما اللي تبوبليو فيهم ان شاء الله de classe A. هادو هما اللي يكونوا ال target تاع good scientific research. كاين تاني، كاين classe B، كاين وكاين نقطة أخرى تاني بالك ما على بالكمش بيها. باش تسوتني الدكتوراه كاين واحد ال système يخدموا به تاع les points، اللي تحصل minimum وقيلا 180 points، من بينها les points تاع l'article هذاك تاعك. هادي راني نهضر على الجزائر، الجزائر يخدموا كيما في الجزائر. كي تبوبلي article في journal classe A journal ماشي كيما كي تبوبلي في classe B، les points يكونوا كتر في ال classe A. هادو تاع classe B. مثلا كاين all fields. دروك هادو les éditeurs scientifiques prédateurs. هادو par exemple هادي Incessant، Nature، Science، هادو كاع predatory publishers. هنا تغلط تبوبلي في وحده كيما هادو، السمعة تاعك إلى اللقاء. يحطوك في كاين واحد la liste يسموها black list، يقولوا كاع ما يقبلوش يبوبليو لك. نجمو نبوبليو ماشي غير في ال journals، كاين conférences، كاين حاجة اسمها conférences كيما تعرفوا، هما تاني are يتبعوا peer reviewed publication way. Some are تاني نفس الشيء، some conferences are considered as prestigious at the same level or higher than journals. بعدين تبوبلي في conference و journal تكون faster، هذا ال process تاع ال reviewing يكون faster، يكون في وقت in faster turnaround time، وقت وقت قصير مقارنة مع ال journals. و journals require longer، لأن longer editorial process prior to publication، يعني قبل publication كاين longer process مقارنة مع conference. Conferences بالعكس عندها submission date وعندها decision date، وهادو زوج ما كانش في ال journals. يعني كي تشوفوا اعلان مثلا، اعلان تاع conférence، دائما تلقوا هادو زوج، submission date، deadline تاع submission date. Like journals, conferences belong to different prestige tiers. هنا ثاني conferences are كاين classe A، كاين classe B، ماشي classe، كاين conférences ملاح، كاين شويه. Peer review كيفاش يصير؟ خطوات. قلنا peer reviewing is an essential filter that avoids poor, inaccurate and wrong research outputs. يعني هو يفلتري، مكاش ما تقدرش تبيبلي عفسة ما عندهاش، ما فيهاش دقة وفيها صوالح غالطين. Essential to guide improvement of submitted materials prior. أحيانا كي تبيبلي يكون كاين في ال paper تاعك بعض النقائص ولا يقيدوك باش دير improvement وتحسن ولا تصحح هذوك الغلطات before its final diffusion. و the peer reviewers are recognized experts, volunteers و active researchers. Member في. as a reviewer ولا editor في journal ماشي حاجة سهلة. كان بزاف des professeurs ولا يطمحوا لهذا الأمر هذا، عندها قيمة كبيرة باش تكون reviewer ولا. The process of كيفاش process of papers. ال journal هذاك كاين les journaux هذوك قلنا كاين بزاف وعلى حسب les fields، كل واحد عنده editorial board. هذا ال editorial board الرئيس تاعها سموه editor in chief، هو responsible of scientific strategy and integrity of the journal. هو اللي يدير la stratégie تاع هذاك ال journal هذاك، an editor in chief. وكاين معاه des members، other members اللي بعد the editor in chief assigns the papers لهادو ال members اللي هما يزيدوا يكملوا يديروا further processing. يكون بعد نشوفوا شو هذا further processing. The editor select possible reviewers. هادو ال editors members اللي مع اللي فوقهم editor in chief هما اللي يتصلوا ويحدوا ال reviewers تاع ال journal كي يوصل ليهم. Editors and reviewers are the main peer review actors. ثم في ال process of peer reviewing the main actors تاعه هما ال editors وال reviewers. نبدو بال editor in chief، من بعد تحت كاين editors، من بعد هذوك ال editors هما اللي يتصلوا ب reviewers اللي هما experts في ال domaine تاع ال journal هذاك وفي ال domaine اللي كتبت فيه انت المقال تاعك. Editors also are internationally known researchers. Reviewers are selected among the best experts. To review a paper, they should be able to spend time to produce a detailed and well-motivated assessment. يديروا تقرير مفصل و evaluation شاملة على ال article هذاك تاعك كي توصلهم. Involved peer reviewers should have no conflict of interest with the authors. They should apply fair, unbiased and constructive judgment. الحكم تاعهم اللي غيكون عادل وغير متحيز وبناء، يعني لا يرتبط بالشخص، الشخص الباحث الذي يريد أن ينشر المقال، ولكن بالمحتوى وبموضوعية. هذا الأمر يعني ما يلزم أن يكون عليه، ولكن أحيانا تكون هناك مشاكل في هذا النقطة. Mechanics of the edit، معناتها كيفاش يصرى editorial process. الأولى كي يكون the author submit the paper، تروح قلنا تروح أولا عند the editorial board اللي على الرأس تاعها editor in chief. هاد ال editorial board checks for appropriateness of the submission، يعني تشوف est-ce que هذا ال article اللي عطاوه لهم ولا ال paper est-ce que راها مناسبة مع ال journal تاعنا، est-ce que البحث هذا اللي داره الباحث هذا مناسب مع التوجه ولا مع التوجه مع المحتوى تاع هذا ال journal. هنا في هذه الخطوة يمكن أن يرفض مباشرة، يعني كي يشوفوا باللي ما كاش تناسب وتلائم بين البحث وال journal هذاك، هنا يمكن يديروا له reject من الخطوة الأولى، يعني قبل كاع لا يشوفوا يديطايو في المحتوى وقبل كاع لا يعطوه لل reviewers. من بعد كي يشوفوا باللي كاين appropriateness، حد مقبول من ال appropriateness، they search for appropriate reviewers. Generally يكونوا ثلاثة reviewers، يعني ال editors هما اللي they select ولا they search for appropriate reviewers. من بعد the reviewers must agree on deadline for submitting their evaluations. يتفاهموا على وقت معين ولا تاريخ معين باش يردوا ويديروا الرد وال evaluation على هذاك ال paper، ولكن غالبا هذا ال deadline يكون not respected. مثلا يتفاهموا. Reviewers provide a detailed reports with suggestions. من بعد كي يقبلوا، يعني كي هذوك ال reviewers يقروا هذيك ال paper ويجوها ويفالويوها، they provide a detailed report with suggestions and recommendations. يمدوا اقتراحات و recommandations. هاد la recommandation تكون يا اما they accept the paper، يقولوا باللي الراي تاعنا اننا it's to be accepted paper، ولا to be rejected، ولا revise for further review. يعني هناك تحفظات على هذيك، كاين امور يتحفظوا عليها ويليق مراجعات، كاين امور يعني لا ترتقي بان دير لل paper دير لها reject، لكن امور صغيره غير يصححها. من بعد هذا ال recommendation هما يرجعوها لل editors. من بعد ال editors, often with the editor in chief، يديروا the final decision. بعد ما يشوفوا التقرير تاع ال reviewers يديروا the final decision اللي هي reject ولا revise ولا accept. في حالة ال revision case، يعني كي يقولوا لها كاين امور تسقمها ولا the paper under، معناتها هو يقولوا له دير revise، هو هذا ال authors he should يعني take in consideration the remarks and all things and work on them، ومن بعد يعاود يرجعها لهذاك journal. The paper undergo a second round of review. يعاودوا يشوفوها reviewers ويتحققوا زعما الى صحح، الى دار improvements، ومن بعد يديروا ثاني final decision. قادر تكون، يعني غالبا تكون accept، لكن احيانا تكون reject. ما كاش round واحد اخرى، ما يزيدوش يعاودوا يقولوا لا صح. دروك بخصوص ال conferences، ها كيفاش يصرى ال peer reviewing. كاين program committee. اخرى عندها قلنا editorial board، هذه عندها program committee responsible for technical program. هذه اللي تكون responsable على ال programme technique. But the committee is هذا ال committee is chaired by one or more program co-chairs. المدراء تاع هذا ال committee. ومن بعد members of the program committee are responsible for reviewing the papers. بعد يخيروا members of program committee، généralement ثلاثة هنا ثاني، for reviewing the papers. There is a hard deadline to collect reviews. هنايا the deadline مهم بزاف مقارنة مع ال journals، خاطرش كيما قلنا من قبل ال conference عندها deadline, submission deadline، وعندها answer deadline. The decision is collectively made by all members of the program committee. يعني كي هادو كيديروا review، من بعد يديروا meeting ويقرروا كاع مع بعض. This structure is for small conferences. يعني اغلب هذه الطريقه هكا تاع program committee ومن بعد co-chairs، هادو يحدوا ثلاثه members for reviewing، بعد لقاء يديروا كاع باش يديروا decision. This is only for small conferences. For big conferences الأمر يختلف. ما درتهاش، ما هضرتش عليه، ولكن هو احيانا شغل program committee هنا كاينه واحده، في ال big conferences كاين بزاف تاع program committee, sub program committees، حاجه كيما. المهم يقسموا هادو les tâches sub groups. خاطرش علاه the number of submissions يكون بزاف. Peer review process، كاين نقطة مهمة في ال peer reviewing process اللي هي anonymity. يليق reviewers ولا when reviewers are undisclosed to authors، معناتها reviewers، ال authors ما يعرفوش شكون ال reviewers تاع ال paper تاعهم، وال reviewers ثاني ما يعرفوش شكون ال authors تاع هذا ال paper. كي يكونوا هادو زوج شرطين كيما هاك، هذا الامر يسموه double blind review process. انت في double معناتها في الجهتين، authors ما يعرفوا reviewers و reviewers ما يعرفوا authors، double blind review process. The authors must remove any possible information that might reveal their identity. مؤخرا ثاني كاينه عفسه جديده ظهرت اللي هي open peer review، where the peer reviewers are disclosed to the authors، يبانوا لل author، يعرفوا ال peer reviewers، و the entire pre-publication process، يعني قبل ما يتبوبليا l'article، قبل ما يقبلوه ولا، the article is posted in a public repository. The signed review, the history of revision, author responses، هادو كاع يكونوا public، يديروهم في هذاك ال public repository. This makes the review process open and social process. Other aspects of publications, according to the international standard, all publications can be uniquely referenced. The books should be, يعني any book should be referenced uniquely by the ISBN. هذا ISBN رقم abbreviation of International Standard Book Number، هو رقم فيه ولا عدد فيه 13 digits. أما ال articles وال research reports وال data sets, they should have something called DOI, Digital Object Identifier. Digital Object Identifier. Each article has a digital object identifier. وال researchers are identified by ORCID اللي هي Open Researchers and Contributor ID. أي باحث عنده هذا ال ORCID. هذا باش يكون عندك اللي كاين ال site هذا تاع orcid.org وتكري فيه ال ORCID تاعك. وأما ال DOI وال ISBN حتى تنشر. كان حاجة مهمة تاني اللي هي professional societies، اللي scientific researchers اللي غيكون على علم بهم. هادو professional societies, they promote research in society. ينجموا يكونوا international or national level. When group of researchers of specific scientific area يلموهم، هاد ال professional societies هي تلم group of researchers في area معين. For example، هذه كاين APS, American Physical Society، وكاين تاني EPS اللي هي European Physical Society and one of the professional societies. هذه تختص بال physics. كاين تاني اللي هي مهمة بزاف بالنسبة للمجال تاعنا تاع ال engineering و telecommunication electronics وكلش، هي IEEE، اللي هي Institute of Electrical and Electronic Engineering. It's the world's largest technical professional organization for the technology advancement. هذه واحدة من أهم ال professional وال prestigious societies. It includes societies for professionals and researchers from different fields. عندها كاع بزاف تاع les fields، aerospace, robotics, electronics, nano، بزاف. They also had IEEE, they run scientific journals، عندهم بزاف scientific journals تاعهم وعندهم conferences تاعهم. For example, IEEE Transactions on Computers. هذه conférence ولا journal تاع computer science. كاين تاني commercial و academic publishers, for example Springer, Wiley, Elsevier, Pearson. They play important role in scientific publications. هادو ثاني المهمة تاعهم هي publication و they publish educational books, research monographs, conference proceedings and scientific journals as well. Some academic institutions also have هادوك commercial، هادو academic institutions, they have their own publishing organization. For example, MIT Press is a publisher of books and journals affiliated with MIT. New forms of diffusion، كاين هادو ذكرنا عليهم من قبل، كنا خصوصا يعني مع التطور التكنولوجي والإنترنت وطرق النشر، هادو new forms, they are not substitutes of scientific papers ولكن they are complements. Data sets, diffusion of data sets, diffusion of videos تاع par exemple تاع مش عارف expérimentation ولا حاجة، ما عنديش معلومات بزاف ولكن يقدر تكون بتجارب، فيديو تاع تجارب، simulations, les simulations ثاني، software tools, they can be diffused. وهادو important in experimental research، مع بالخصوص data sets, diffusion تاع data sets، وثاني في ال constructive research. Pikachu, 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 Pikachu. Constructive research software programs. أنا شنو؟ Diffusing the paper plus associated artifact، ماشي غير the paper وحده، كي تزيد معاه associated artifact معناتها l'application تاع هذيك ال paper، مش عارف est-ce que تنجم تكون programme ولا كيما قالوا software program, data sets ولا روبوت ولا حاجه كيما the diffusion في زوج مع بعض, it amplifies the impact of the research results. وهذا امر بديهي، يعني كي يكونوا ال paper مع ال application تكون احسن، ال impact يكون اكبر. دروك advice كي يكون باحث جديد, an experienced researcher, he should consult with his ولا or his advisors and other senior researchers to identify good publication targets. كي يكون جديد يلاقي يسقسي ويسأل سواء ال superviseur تاعه ولا l'encadrant ولا même des chercheurs واحد اخرين about the good publication targets في ال domaine تاعه. يحذر من publishers who do not offer guarantee in professionalism and credibility كيما the predatory publishers، خاطرش هادو غادي يحرقوا la carrière تاعه ويولي في ال blacklist والسمعة تاعه تنضرب في الصفر.